muga mu nyuma ndavuga ati nimba n'umuntu wa mbere mu buzima yankubise icumu mu rubavu ni Ismael Gasore. Gute? Ndivuga ngo inyuma yama audio yanje yumvikana mu gihugu cy'u Burundi uri mawe mbikira ubugari ndajya. Abantu bari bamaze kunkunda barankunda baramenya batujya ni Mutima le Comedien mu Gisagara sinahagarara abantu batankungeye. Mugabo mu nyuma yaho Gasore acarakoroka aca mumenamwo BisangaMan. Yesuwe nimviye no kwandika verse y'umurongo wa comedy ikaramu naca mvuna kubera yari hit umwana kwiti Yesuwe maskini ya Mungu yari hit Ismael Gasore amanza arashiriza aracumita intambara arazigiza ndavuga ati Yesuwe ndavuga ati I will never turn back for just a moment. So I have a wiyumva gute muri ujya mwana? Numva ndi lost. But I have lost. Just now, nothing I can to do. I have ndavuga ati maskini ya Mungu. Gasore yarankomye arambuza amahoro Gasore. Ndavuga ati nzosubira hajya ahantu muti. Bro, bijya bivuga ngo uri mawe. Wavuga uri mawe gute imbere ya BisangaMan. Gasore manza arajya hit. Ndavuga ati none uyu muntu bizogenda gute. Je nagiye urabona hawuri. Je nari muri fraternité mu Kanyosha. Navuye mu bakizwa mungiye mu bakatolika kugira ngo ndonye abantu benshi ntwenza. Mu katolika batwirukanye. Hari kibazo cawe baca baradusora mu ishengero canje mu bakatolika ndasatira muri fraternité. Ico gihe lawe ndamwumva no umuntu akomeye w'igihangange cyane mu Burundi. Ndamwumva kuri radio. Ndakurikirana impano zanje tideka nane nzobe nkarawure. Ndaja kora stage professionnel muri Buja FM irananira. Ndavamo ndabandanye ubundi buzima. Burya ikintu cyambere gikomeye mu buzima no kugira igicapo cy'ibyo ushaka. Naho nzokina comedy meze gute, naho nzotwenza umukuru w'igihugu urugenzo rugemeze gute, nta Yari defose nzoruta, nta Gasore nzoruta, nta Hawure nzoruta. Uwo numuguriho uko nyene nabarije. Ntabwo nkora comedy nisungabo mere nkabo. Oya. Kuko mu buzima si ngombwa twese ngo tugende kumwe. Ariko igikenewe ni ngombwa twese dushike. Abastari bakora barihe? Business z'abastari zirihe? Sadbe afise. Erega igihugu nikikwizera mu busabusa. Sadbe afise agence ya index. Ego. Ni vyiza. Restaurant yari afise Big Fizo. Arayifise n'umuntu yimukureko. Hama ubundi muntu n'umurimyi w'ibirayi. Kandi bazi kataragira kure Roriro. Nageze kumumva ari. Amazi imyaka myinshi avuga ko ari ibiraya nta byayerekana. Ameze nka imisa nayo bakinzu zitagaragara. Since tant pis pour le elle parce que je peux pas dire ça, n'est-ce pas? Jewe nakoze ama audio uri mawe umbikira ubugari ndajya. Nari jenyene nivyo sivyo none. Ndaduga izina ndakorana bazi ko amasha menshi nakoraye ya Européenne bazi ko naje nyene muga mu nyuma ndavuga ati nimba n'umuntu wa mbere mu buzima yankubise icumu mu rubavu ni Ismael Gasore. Gute? Ndivuga ngo inyuma yama audio yanje yumvikana mu gihugu cy'u Burundi uri mawe mbikira ubugari ndajya. Abantu bari bamaze kunkunda barankunda baramenya batujya ni Mutima le Comedien mu Gisagara sinahagarara abantu batankungeye. Mugabo mu nyuma yaho Gasore acarakoroka aca mumenamwo BisangaMan. Yesuwe nimviye no kwandika verse y'umurongo wa comedy ikaramu naca mvuna kubera yari hit umwana kwiti Yesuwe maskini ya Mungu yari hit Ismael Gasore amanza arashiriza aracumita intambara arazigiza ndavuga ati Yesuwe ndavuga ati I will never turn back for just a moment. So I have a wiyumva gute muri ujya mwana? Numva ndi lost. But I have lost. Just now, nothing I can to do. I have ndavuga ati maskini ya Mungu. Gasore yarankomye arambuza amahoro Gasore. Ndavuga ati nzosubira hajya ahantu muti. Yapaje barayikuraho. Bro, bijya bivuga ngo uri mawe. Wavuga uri mawe gute imbere ya BisangaMan. Gasore manza arajya hit. Ndavuga ati none uyu muntu bizogenda gute. Turaganira n'umuhanuzi wanje. Burya ibikomeje etaje sivyo bigaragara. Secret garden. Sivyo bigaragara secret garden no. Ibikomeje etaje sivyo bigaragara buri gihe.
etaje ubona amatara amarangi ariko ibiba bihagaze ko ni n'amaferabeto ari mu kuzimu. Umuhanuzi arambwira ati impamvu Gasore ariko aragukomeretsa ubuze team you have it man, you know how to change your mind. Ndavuga ati yes but I have never turn back. Tisawa ndiyumvira nshiremwo bande muri team umutima cyangenda kuzana bacisha ko twakorana muri eglise. Ico gihe eglise yari twakinira mu ishengero cisha ari umumetre ariwe yaduhagarara imbere atwigisha kundi atwigisha ngene dukina. Muga mu ishengero je ndabikora birakunda neza byose biraryohanisa yari umumetre. Cyangwa rero ndabazanye mu yindi mo ndiyimonde tugwana n'ibintu byinshi tugwana n'amasociete mani tugwana n'abantu badusubiza inyuma kubera iyo tupfa baratubroka ni muze rero mukore baca barakubita comedie barayishusha. Muga Gasore batakaje ikibanza cyabo kuri jewe. Uyu munsi umuntu arashobora kugutora kugira ngo muhorane umugendera inyuma. Iminsi ibaye myinshi ugatakaza ikibanza cawe kuriwe biba biheze. N'urugamba runini aco wigira kuri Gasore kuko sinovuga ko ubu ni mukuru wanje Gasore. Muga no munsi ntari kuri ya hit yarafise kubera ko atari kuri hit turiko turamuvuga nico kuko yaciye muri kariyeri ubuzima bwawe. Erega abantu benshi batahura hit ugutandukanye kubera ko atari hit. Jewe nagiye urabona Hawuri je nari muri fraternité mu Kanyosha navuye mu bakizwa mungiye mu bakatolika kugira ngo ndonke abantu benshi ntwenza mu katolika batwirukanye. Hari kibazo cawe baca baradusora mu ishengero canje mu bakatolika ndasatira muri fraternité. Ico gihe lawe ndamwumva no umuntu akomeye w'igihangange cyane mu Burundi. Ndamwumva kuri radio ndakurikirana impano zanje ati reka nanje nzobe nkarawure ndaja kora stage professionnel muri Buja FM irananira ndavamo ndabandanya ubundi buzima. Burya ikintu ca mbere gikomeye mu buzima no kugira igicapo c'ivyo ushaka. Rero uyu mugwi gushira ko il de force burya waruzi yuko umuhanuzi wa mbere wa Mutima le Comedien ari il de force. Fata il de force fata Gasore fata Hawuri fata Kigingi. Abo n'abantu bakuze mu mwuga, abo n'abantu bagwaniye comedie tutaraba n'abantu batanguye kubikina abantu batabatahura. Amacece atwogera mu birenge vyabo turagenda bukebuke. Rero umuntu agomba gukira yubaho umuntu yamubanzirije mu buzima kugira ngo ubone yoje. Naho nzokina comedie imeze gute, naho nzotwenza umukuru w'igihugu ku rugenzo rugemeze gute, nta il de force nzoruta, nta Gasore nzoruta, nta Hawuri nzoruta. Uwo n'umuguriho uko nyene n'abarije birubatse. Yego kandi ntabwo nkora comedie n'isungabo mere nkabo. Oya kuko mu buzima si ngombwa twese ngo tugende kumwe. Ariko igikenewe ni ngombwa twese dushike. Gushika gute? Kubisinga umuntu nkabona ntihahita cyambona ko bidakunda cyasubira nyuma nko bakurundi rukuta. Ni ngombwa twese ko dushika. Rero muze ko dushika ni byiza ko twubaka kazoza. Kuraba Tanzania bro. Tanzania n'abastare bafatanye n'igihugu. Bafatanye n'igihugu cyabo. Igihugu kirabashiga. Hariho n'amanama igihugu gishobora kidashobora gukora hataje Diamond na Harmonize. Kubera iki bafise business bakora zinjiriza igihugu. None nga mu Burundi bimeze gute? Abastare bakora bari he? Business z'abastare ziri he? Sadbe afise Erega igihugu nikikwizera mu busabusa. Sadbe afise agence ya index. Ego. Ni vyiza duterera amatora rero. Restaurant yari ifise Big Fizo arayifise n'umuntu yimukureko. Hama ubundi muntu n'umurimyi w'ibirayi kandi bazi kataragera kure Roriro. Nageze kumumva ari amazi imyaka myinshi avuga ko ari ibiraya nta byayerekana. Ameze nka imisa nayo bakinzu zitagaragara. Since tant pis pour elle parce que je peux pas dire ça, n'est-ce pas? Adanaza imiduga akongera akagura ibiraya. Umva ibintu biri muri industry biraryoshe mugabo je kintu kinkoma gituma nirukanga cyane mon frère. Ntuzotakaza ikibanza c'umuntu kandi ntuzotakaza umuntu wa mbere mu muntu. Urabona ngaha kuri ngaha muri akeza net uzoguma uzirikana ikibanza cawe ufise ngaha. Nuwagitakaza uzogutakaje akazi kandi akazi ugatakaje
utakaza ubuzima. Rero bikomeye no gushima Imana. So ikiganiro ni open mic, twaciye mu bice vyinshi cyane, ndabigushimire cyane. Wageragejemo gutanga impanuro, bazi umwe wese araza gutora ivyiwe, nka kujya ku bapati cyangwa pastor yabari karavuga ariho mwese turi twiwe. Arege hanavuga n'ivyaraye bitukubaye ko ariko ntababizi ko byagize. Ndagushimire, ndanakwifuriza n'iterambere ryiza mu isi ya kanovera cyane cyane na Mutima uruganda rushasha uzokora amaji, imicungwe n'amamandarene. Nta kibazo. Cyane ndakwifurize iterambere ryinshi cyane, urimo ibiraya kugira ngo tume dufungura kubera tubeshejweho n'ivyo dufungura cyane cyane. Asante sana. Ndagushimira mon general. Asante. Oro mukoni. Thank you. Oro mupayi.